La solitude n'a pas été si mauvaise avec moi. Je pense que dans le fond, en dehors des épisodes où j'étais vraiment dépressif, et qu'elle était criante et aiguë, acérée comme une lame de scalpel, en dehors de ces périodes où je m'effondrais, où je vivais une espèce de syndrome de l'abandon, la solitude a été plutôt douce pour moi. Respectueusement, la solitude m'a laissé seul. Elle a contourné l'immense cratère qu'avait laissé le départ de Daniel et des enfants de ma vie. Et finalement, comme les touristes visitent à New York les environs de Ground Zero, la solitude a baissé la voix, par respect. Elle a cessé de susurrer des choses avec sa voix de crécelle, qui fait mal. Alors, lorsque la solitude m'a quitté, elle a fait place à l'accompagnement de moi-même. Moi, seul avec moi-même, utilisant mon temps au maximum pour créer des choses, pour réorganiser des choses. La solitude m'a légué des montagnes qui n'existent pas, des cieux imaginaires qui viennent flatter la ligne d'horizon avec les marques d'or du soleil. La solitude s'est mise, comme dans les grandes cavernes souterraines, à suinter des stalactites, des stalagmites et un immense quai qui me permettait d'aller prendre une marche jusqu'à la ligne d'horizon et de revenir chez moi indemne, non pas rongé par la solitude, non pas affaibli par cette espèce de maîtresse inassouvie qu'elle devient lorsque nous sommes seuls, face à face, les yeux dans les yeux avec elle. Non, la solitude m'a appris à aimer le bruit du jappement des chiens au loin, le chant du carouge, le bruit des feuilles dans le vent. La solitude m'a permis de comprendre que nous sommes tous seuls sur terre, naissant seuls, mourant seuls, tous condamnés à mort un jour, tous condamnés à lui faire face, les yeux dans les yeux. La solitude, la dernière compagne, quand l'inintelligibilité, quand le contact avec les autres est coupé à cause de l'écorce du corps des mourants. La solitude a fait de moi un spécialiste des couchers de soleil, des bandes de nuages, dans le changement chromatique dans le ciel, en fin de journée. La solitude m'a transformé en nautile et parfois même en colimaçon, et probablement la plupart du temps sans que je le sache en limace, transportant sa maison sur son dos. La solitude m'a donc fait le legs des plus beaux couchers de soleil et m'a donné droit de parole.